Bili, sit ka, sit. Sit. Bili, sit. Bili, uwo, ipahiya. Sit. Sit. Popcorn, sit. Yun. Pow. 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 Yun. Down. Down. Up, up, up. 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 Tayo. Good girl. Pili ka daw, pili. Pili. Ay, nalaglag. Pili ka, pili. Pili. Ito. Pili ka, pili. Nasaan? Dito? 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 Saan? Ito. Good girl. Good girl yan. Sit daw ulit, sit. Sit na daw, popcorn. Popcorn, sit daw, sit. Sit. Sit lang, sit lang, up. Down. Ano ba? Sit. Go. Go. Hawakan mo. Good girl yan. Ito, chicken. Pili ka, pili. Pili ka daw, pili. Pili ka. Ito. Ayan, hindi niya nakita. Pili ka, pili. San? Dito. Ito. Isa pa, last. Pili ka ulit. Pili ka, pili. Amoy. Asan? Dito. Ay, hindi napakita. Ito. Nakita niya. Good girl yan.